Yo, Cil, cepet eh, tunggu. Pak, yo, Bang, lamo ni ya, ndak bakal dateng lah Ucil tu. Sabar, anu tu OTW. Tak kuping aku nah, dio datang. Selamat siang. Wah, Ucil datang. Ah, datang Ucil, jiko tak kuping. Ini aku, eh. Dapa, dapa? Pak. Pak. Cubo kau hidupi motor Aibal. Budak kecik mano biso ni? Jangan ku remehke kan. Tetak kuping aku dio biso. Siap, Pak. Wah, kamu hebat sekali, Dapa. Aku bangga. Nah, dan tetak kau. Dan. Cil, ini ni, Cil. Oi, maju, Bang. Ayo, ulti, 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 oi. Kalah lah ini. Woi, minggir, Don. Nak main. Kalah lah, itu pasti duit dahi. No, belum tentu. Tetak kuping aku, kamu menang. Tetak kuping. Halo semuanya. Waduh. Oke, jadi terima kasih telah nonton video kami. Jadi ini adalah video Instagram versi panjangnyo. Iyo, versi panjang. Jadi terima kasih kawan-kawan telah nonton. Kita bakalan ngupload ini selanjutnya, iya, selanjutnya. Dan judul konten kami adalah Kelakar Wong Kuto. Oke, jadi kita bakalan ngupload terus dan ini video yang Instagram versi panjang. Iya, versi Versi panjang, Don. Iya, jadi itu deh. Oke, terima kasih kawan-kawan udah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Salam. Mantap, peace. Kau ketawa, Bu. Ya. Aduh, nah, kau ketawa. Sakit. Cil, lagi, lagi, Cil. Wah, mantap. Wah. Aduh, ai deh. Bapak aja, Bapak. Ai, ai. Matun lamo nian, Cil. Kapan? Ngapo matun lamo nian, Cil? Cil, balik, Cil. Mantap. Bapak aja, Bapak. Ai, aduh. Aduh. Lagi, Bang. Aduh. Ya. Bapak, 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 Bapak. Balik, Cil. Dok, dok. Ai, dem. Kalah lah ini. Oh, bengeng. Oh, bengeng, Bang. Eh, tak, kau tahu ngomong, matun-matun ngomong. Kayak gitu. Tiga. Cil, ulti, Cil, sano, Cil. Bang, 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 ah, Bang. Impek darahnya, Cil. Oi, impek nah, oi. Kalah lah ini. Jangan. Ya. Tetak kuping. Ai, dak siru. Tak, tak. Oh, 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 shit.